His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Ndikulandirani, abale anga okondeka, pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 21 June 2022. Mpingo ukukondwerera chaka, kapena kuti ukuona moyo wa Aloisio Gonzaga Woyera. Ndipo mawu athu a tsiku la lero tikuphunzira kuti Mulungu amamva kulira kwathu. Mawu athu amene tikuwawerenga ndipo amene mpingo watipatsa kuti tiwasinkhesinkhe akuchokera m'buku lachiwiri la Mafumu, chapter 19, ndime ya 9 mpaka 11, kudzapitiriza ndime ya 14 mpaka 21, kudzawerenganso ndime ya 31 mpaka 36. Akutiwerengera mawu oyamba ndi a Yohane Stefano kuchokera ku St Peter Claver Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a mthenga wabwino tikuwatenga mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Oyera, Mateyu chapter 7, ndime ya 6, zawerenganso ndime ya 12 mpaka 20. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Clement Mulole kuchokera ku St Peter Claver Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu, 2 Mafumu 19, kuyamba ndime ya 9 mpaka 11, kupitiliza ndi ndime ya 14 mpaka 21, kudzatsiriza ndi ndime ya 31 mpaka 36. Pa masiku amenewo mfumu ya ku Asiriya idamva kuti mfumu Tirihaka wa ku Etiyopiya akubwera kudzachita nayo nkhondo. Idatumanso amithenga kwa Hezekiya ndi mau onena kuti, Mulungu wako amene ukumkhulupirirayo asakunyenge pokulonjeza kuti Yerusalemu sadzagwa m'manja mwa ine mfumu ya ku Asiriya. Wakhala ulikumva zimene mafumu a ku Asiriya adawachita maiko onse, kuti adawaononga kotheratu. Tsono iweyo ndiye nkupulumuka? Mfumu Hezekiya adalandira kalata kwa amithenga aja naiwerenga. Pomwepo adapita ku Nyumba ya Chauta naika kalatayo m'menemo pamaso pa Chauta. Tsono adapemphera kwa Chauta kuti, Inu Chauta, Mulungu wa Israele, amene mumakhala pa mpando wanu waufumu pamwamba pa akerubi, Inu nokha ndinu Mulungu wolamulira mafumu onse a dziko lonse lapansi. Mudalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Tsono Inu Chauta, tcherani khutu mumve. Inu Chauta, tsekulani maso muwone. Mumve mau onse amene Senakeribu adalankhula, onyoza Inu Mulungu wamoyo. Inu Chauta, zoonadi mafumu a ku Asiriya adaononga anthu a mitundu ina yonse, nasandutsa maiko ao chipululu. Adatentha milungu yawo imene sinali milungu konse, koma mafano a mitengo ndi a miyala yopangidwa ndi anthu. Nchifukwa chake adayiwononga. Ndiye inu Chauta, Mulungu wathu, ndikukupemphani kuti mutipulumutse kwa munthu ameneyu, kuti mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzadziwe kuti inu nokha, Chauta, ndiye Mulungu. Tsono Yesaya mwana wa Amozi adatumiza kwa mfumu Hezekiya mau omuuza kuti Chauta, Mulungu wa Israele, wamva pemphero lake lija lonena za Senakeribu mfumu ya ku Asiriya. Poitsutsa mfumuyo, Chauta adati, Mzinda wa Ziyoni ukukunyoza ndi kukuseka, iwe Senakeribu. Mzinda wa Yerusalemu ukupukusa mutu kumbuyo kwako monyodola. Ku Yerusalemu kudzafumira anthu otsala, ku phiri la Ziyoni kudzachokera gulu la anthu opulumuka. Changu cha Chauta chidzachitadi zimenezi. Zimene akunena Chauta za mfumu ya ku Asiriya ndi izi, akuti, Sadzalowa mu mzinda umenewu, sadzaponyamo muvi ndi umodzi womwe. Ankhondo ake a zishango sadzafika pafupi ndi mzinda umenewu, ndipo sadzauzinga ndi mtumbira wankhondo. Adzabwerera potsata njira yomwe adadzera pobwera, ndipo sadzalowa mu mzinda umenewu. Ine Chauta ndatero. Ine ndidzautchinjiriza ndi kuuteteza mzindawu chifukwa cha ulemerero wanga, ndiponso chifukwa cha chipangano changa chimene ndidachita ndi Davide mtumiki wanga. Ndiye usiku umenewo mngelo wa Chauta adapita ku zithando zankhondo za Aasiriya, naphako asilikali 185,000. M'mawa mwake adangoona asilikaliwo ali ngundangunda, atafa onsewo. Tsono Senakeribu, mfumu ya ku Asiriya, adachoka ndi kubwerera kwao, nakakhala ku Ninive. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mateyu mutu wa 7 ndime ya 6 kapitiliza ndime ya 12 mpaka 14. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Musamapatsa agalu zinthu zopatulika, kapena kuponyera nkhumba ngale zamtengo wapatali, kuopa kuti zingazipondereze, kenaka nkukutembenukirani ndi kukukhadzulani. Zomwe mukufuna kuti anthu akuchitireni, inu muwachitire zomwezo. Izi ndiye zimene malamulo a Mose ndiponso aneneri amaphunzitsa. Lowerani pa chipata chopapatiza. Pajatu chipata cholowera ku chionongeko nchachikulu, ndipo njira yake ndi yofumbula, nkuona anthu amene amadzerapo ndi ambiri. Koma chipata cholowera ku moyo nchopapatiza, ndipo njira yake ndi yosautsa, nkuona anthu amene amaipeza ndi owerengeka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Bale anga okondeka, tunena kuti Mulungu amamva kulira kwathu. Inu ndi ine tikampempha Chauta, Chauta amatipatsa zimene tapempha. Mawu athu a tsiku la lero amene tawerenga oyamba, tikumva kuti mfumu Hezekiya nthawi ina adaopsezedwa. Kunabwera mfumu ya ku Asiriya imene imafuna kuti ichite naye nkhondo, ndipo Hezekiya ataopsezedwa, chimene iye adachita, adatenga kalata imene adapatsidwa nakayitula pamaso pa Mulungu. Mkalata imeneyu munalembedwa mawu onyoza. Mawuwo anali onyoza Chauta. Mawuwo amanena kuti, Kodi iwe Hezekiya, kodi ukuganiza kuti Mulungu wako angakupulumutse kwa ife? Ziwa zimene makolo athu a Asiriya Asiriya adaononga mizinda yochuluka. Kunalitu milungu kumeneko, ndipo milungu yao sinawateteze. Ndiye ukuganiza kuti Chauta, Mulungu wako, angakuteteze kwa ife? Hezekiya mawu amenewa adamuopseza kwambiri, ndipo anachita mantha. Nchifukwa chake adatenga kalata imene adapatsidwayi ndi kukaisiya pamaso pa Mulungu, m'Nyumba ya Mulungu. Adaiwerenga kalatayo, ndipo adapemphera. Ndipo pemphero la Hezekiya lidali lonena kuti, Inu Chauta, ndinu Mlengi wa dziko lonse lapansi ndi zakumwamba zonse, mumakhala pamwamba pa akerubi, muli pamwamba pa zonse. Onani, Senakeribu wakunyozani. Tipulumutseni kwa iyeyu, kuti dziko lonse lapansi lidziwe kuti Inu ndiye Mulungu. Izitu Hezekiya adachita. Poyamba tikayang'ana bwinobwino zimene anachitazi, tikuona kuti Hezekiya anaonetsa chikhulupiriro kwa Mulungu. Adakhulupirira kuti Mulungu ndiye mwini zonse. Adakhulupirira kuti Mulungu ndiye amene adalenga dziko lonse lakumwamba ndi dziko lapansi, ali nazo mphamvu ndipo ali nawo ufumu. Tikuphunzira chiyani pa nkhani kameneka? Tikuphunzira kuti inu ndi ine tiyenera kukhulupirira Mulungu kuti Mulungu ndi amene adatilenga ndipo Chauta anayo mphamvu. Mawu amene Hezekiya adanenawa amatikumbutsanso mawu amene timanena pa nsembe ya misa, pamene wansembe wanena kuti, Tipulumutseni Ambuye kwa zoipa zonse. Ife timazayankha kuti, Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu. Ndili ndi chikhulupiriro kuti tikamayankha mawu amenewa timakhaladi kuvomera kuti Chauta ndi wamphamvu. Chauta ali nazo mphamvu, ndiye mfumu ya zonse, ndipo ali ndi ulemerero. Tsono pamene tikufunanso kupemphera pamaso pa Chauta, tikapita pamaso pa Chauta ndi mtima umene unena kuti Chauta ali ndi mphamvu, ndi wopambana zonse, tikaonetsa chikhulupiriro ngati chimenechi, Chauta amatithandiza, Chauta amatiteteza. Onani mawu athu oyambawa. Pamene Hezekiya adatchula Chauta, adadandaulira Chauta mwa njira imeneyi, Chauta sadachedwe, adamuyankha, Usadandaule, Senakeribu abwerera kwao. Ankhondo ake afa, sadzaponya ngakhale muvi umodzi m'dziko lakoli. Ndipo izi zidachitikadi. Asilikali okwanira 185,000 onse anamwalira usiku umenewo. Ndipo Senakeribu, mfumu ya ku Asiriya, anabwerera kwawo, osaponya ngakhale muvi umodzi. Izi zikutiphunzitsa kuti tikakhulupirira Chauta, ngakhale adani athu atizinge, ngakhale adani athu achuluke chotani, Chauta adzatiteteza, adani athu adzagonja. Nchifukwa chake tinena kuti Chauta amamva kulira kwathu. Koma Chauta kuti amve kulira kwathu, inu ndi ine tiyenera kuonetsa chikhulupiriro chathunthu mwa Mulungu, kukhala anthu a chikhulupiriro cholimba, kuzindikira kuti Chauta ndiye Tate, Chauta ndiye mwini zonse, anayo mphamvu ndipo atipulumutsa. Tikakhala ndi chikhulupiriro chimenechi ndi kupempha kwa Chauta ndi mtima wathu wonse, Chauta watithandiza. Paja Chauta sanama ayi. Ndipo tikapempha tizikhulupirira kuti Chauta atipatsa. Paja Chauta sachedwa, Chauta safulumira. Vuto lalikulu limene timakhala nalo inu ndi ine, timaona kuchedwa. Nchifukwa chake nthawi zambiri timati tikapempha timadzayambanso kukayika. Hezekiya atapempha kwa Mulungu, Mulungu adampatsa. Tiyeni nthawi zonse abale anga okondeka tizionetsa chikhulupiriro chimenechi. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing. In